Jou, tere tulemast minu kanalile. Mina olen Artur Eliste ja täna ma sooviksin teile rääkida sellest uuest tootest, milleks on siis tõukeratakott. Ja enne kui ma hakkan siis sellest täpsemalt rääkima, ma sooviksin teile rääkida ühest minu kogemusest, mille see kott oleks siis nagu põhimõtteliselt päästnud. See oli siis Vassina bussi peal, kus meid sisse ei lastud enne, kui me pidime enda tõukeratta panema prügikotti. Ma loodan, et mitte kellegi teisega seda juhtunud ei ole, see oli väga ebameeldiv. Bussijuht oli väga kuri, see juhtus minuga muidugi mõned aastad tagasi juba, aga kui oleks mul olnud see kott olemas tollel hetkel, siis seda ei oleks juhtunud ja ausalt öeldes ma oleks tahtnud, et mul oleks tollel ajal, kui mina bussiga sõitsin, mul oleks olnud selline kott olemas ja ma kohe hakkan rääkima ka miks. Põhimõtteliselt esimene asi, mis ma ütlen, seda tõukerattakotti on võimalik saada ainult telkiratas.ee poest, mitte kusagilt mujalt maailmast ja seda kotti endale tellida ei saa. Ja selle koti juures on siis see hea näiteks, et kuna nüüd ongi tulemas kohe sisehooaeg, õues on halvad ilmad, vihma sajab, lund hakkab sadama, sul saab gripp-teip märjaks, laagrite vahelt saab märjaks, see ei ole tõukerattal eriti hea, et selleks, et enda tõukeratast hoida, siis on see kott on ka hea selle ilmastiku eest, et kuna niikuinii peab arvatavasti bussi peale siis kõndima, siis kui panna skeidis enda tõuksi ja kotti ja kõndida bussi peale, siis see minu arvates väga hea. Ja selle koti mõte ongi siis see, et teil oleks võimalik võtta enda tõuks bussi peale kaasa ja muidugi minu arvates on ka see ongi hea, et sa saad enda tõukeratast reaalselt hoida, et sul on tõukeratas korras kogu aeg, sul on gripp-teip on kuiv, siis kui sa õue lähed, sul on laagrid on kuivad, sa ei pea mitte midagi sellise pärast muretsema. Ja jah, et seda tõukerattakotti on võimalik siis saada ainult telkiratas.ee poest ja seda on väga lihtne kasutada. Siin koha peal on 2 trukki, mis on allpool ka. Ja siis tuleb siit üks külg tuleb lahti. Ja siit on võimalik välja võtta siis. Nüüd on mul tõuks väljas. Ja mina avastasin ühte asja veel, et mina suutsin mahutada enda põlvekaitsmed täpselt tallaka peale siia kotti, et minu arvates oli too ka päris hea, et ma sain niimoodi need panna ühte kotti, siis mul ei ole näiteks higised põlvekaitsmed või mida iganes kuskil väga laiali, et ma saan panna ja niimoodi, et ta gripp-teipil ei hakka midagi halba tegema, saan sinna panna selle plastikuga saab panna niimoodi sinna peale, et siis on jällegi põlvekaitsmed ka ühes kotis ja see kott on päris kompaktne, selle on võimalik kokku voltida, et siis on võimalik see endale näiteks seljakotti panna, et kui ongi mõni päev on ilusam ilm ja seda kotti ei ole sul vaja enne näiteks bussi peale minekut, siis sa saad selle endale panna seljakotti. Nii, ta on siuke väike, sa saad selle panna endale seljakotti ja sa saad minna sellega bussipeatusin ära, sa võid panna seal näiteks enne bussi peale minekut võid panna selle kotti ümber, kui tõesti bussijuhid ei armasta seda, et tõukeratastega olete bussi peale ja siis ei ole teil mitte mingeid muresid. Et jah, ma loodan, et teile meeldis, ma loodan, et proovite endale ka saada ühe sellise, neid toodetakse Eestis, need on kõik käsitöö tehtud ja need on minu arvates väga super ja ainult telkiratas.ee-st, mitte kusagilt mujalt seda ei saa. Et jah, ma loodan, et teile meeldis, näeme järgmises videos ja peace!